والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، لمن زمت نمبا نعم بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك. بسم الله الرحمن الرحيم. Paɣarindima Naawuni da sɔŋ chaŋ ti nyɛvuli lan paai saawun ti kana ti lan ti taba Naawuni yɛtɔɣa. Naawuni niŋmi ti di katari. Naawuni chaŋ ti zaŋ li ka di tum tuma. To ti karim maa sa, ti Quran maa sa, aya maa sa chaŋmi na nti yɛri n Duuma Naawuni ni yɛri Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ni zaŋ o du zuɣusaa maa ka binshɛɣu zuɣu. O zo zuɣusaa o ni zo zuɣusaa ka o ti nya lahabali shɛŋa zaa maa yaa, o siɣi tiŋgbani na nti yɛli li yaa, di nyɛla din yɛn birigi la chɛfirinim maa ban ku pun kuli birigi maa, din yɛn bahi birigi ba mi pahi yaa. Bɛ bi yɛn ti yɛlimaŋli, to di zuɣu di chɛ ka di muɣis o. O mi ni shiri siɣina ti yɛri maa, mab bi deei, ka bɛ naan yɛri yɛltɔɣa yoya yoya di puuni. Bɔzuɣu ka o yɛn tooi du zuɣusaa? Ŋuni la mi du zuɣusaa lala? Ka naan bɔhiri bɔhi shɛŋa din bi niŋ kamaata. N tɛha so ti sa kpuɣi na n-chaŋ na shɛli polo na ti paai shɛli polo na m-bala. Nimaani maa ka n Duuma Naawuni naan teegi o teeri Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Shaitan mini malaika ti yaba Adam nama yɛltɔɣa. O ni daa nam ti yaba Adam ka yɛn ni o lu sujɛda ti o ka ti yaba Adam niŋ karimbaani ka niŋ jirimankai ni o ku lu sujɛda ti o. Nimaani maa ka o birigi. Shaitan mi ti yaba Adam ka shaitan niŋ girman kai ka a nya shaitan yɛli ni kpɛm shɛm bɔ ka ka o pun kana ti zaya n pun to n zilli maa ka di zaŋ chaŋ ti yɛrila ti yaba Adam yɛltɔɣa ka ka a saha ka o niŋ o niŋ smart yomyoma daa zib ti ni m-bɔŋɔ ka shaitan shaitan kpee yi nimaani maa ka Naawuni vuɣi o malaika binshɛɣukam zaa o niŋgbuni ka che o ka o zaŋ o shaitan tali shee ka kari o ka o shee tiŋgbani yaaŋa zuɣu Ka o mi yɛn shee ka bɛ zani ka bɛ shee, ka zani ka bali Naawuni ka suhi Duuma Naawuni. Naawuni tim o yiko, ka ku chɛ o ku beni hali ni Chiyaama dabisili maa sariya karibu maa. Ka Naawuni yɛli, A ku tooi beni hali ni Chiyaama dabisili maa sariya karibu maa. N ti a maa a ni kpi pɔi ka na ka sariya karibu maa naan paai. To saha ka Naawuni ti o ka yɛl o wula, A ni yɛn vo shɛli, a ni yɛn vo shɛba zaa, ban yɛn bahi yoli, ban yɛn birigi pahi a zuɣu maa, ka a yɛn vo ba zaa chaŋ maa yaa, to bɛ, bɛ, a ni yɛn vo shɛba maa zaa, bɛn dola, bɛn dola. Zuku yɛn ni o kana ti yɛri kpɛ maa wula? Wastafziz man istata'ta minhum bisawtika wa ajlib alayhim bi khaylika wa rajlik. To ka naan bi zani ka yɛri o to yɛri shɛtani Shɛtani to a yɛn kpaŋ a maŋ shɛm to kuli kpaŋ maa maŋa bee bo a nyɛla ŋun suhi Ni Naawuni chɛ a, ka chɛ a, ka chɛ niriba, ka chɛ ban yɛn, ban yɛn kpe ŋun Naawuni taali ni m-pahi a zuɣu maa, ka chɛ ba ti a. To Naawuni chɛ ba ti a. Ni a niŋ wula? Ni a kpaŋsim ba, ni a kul kpaŋsim ba ni bimbo, ni, ni a lɔŋ, bisautika, ni a lɔŋ, kpaŋsim ba ni a lɔŋ. Wa ajlib alayhim bi khaylika wa rajlik. Vomba, vomba na, vomba yaa, bani ka a yɛn vɔŋ, a yɛn vo shɛba yaa, ban chani tiŋ yaa, ban ba, ban ba eh, bimbo, yuri m-be o ka booni maa, ban ba eh, yuri be o, hmm, ban ba yuri, ban chani tiŋa, a ni tooi, a ni vo bɛ zaaha, Naawuni chɛ ba ti a, a ni vo ba. A ni yɛn vo shɛba m-bala ka o chani ti a maa. To. Washarikuhum fil amwali wal awladi wa'idhum. Wa iyazu billahi, Naawuni gum ti, domin Naawuni gum ti ka chaŋ chɛ shiitaani vobu. Shiitaani, Naawuni yɛl o, Naawuni yɛl o, A ni tooi, a luŋ maa ni tooi tooi paai shɛba, o malila o luŋ yaa din nyɛ, din nyɛ bimbo, din nyɛ ɛɛ gina, yila, yila, yili yoya ni kikahi piɛbbu ni diɛn yoya yoya din nim zaa ka o yɛn zaŋ va niriba zaŋ o yɛn o yɛn zaŋ va niriba maa Naawuni zom ti nambɔɣu Naawuni yihi n-ti o o va puuni ni o ku ni o kpam o zaŋ o zaŋmi o lɔŋ maa m-pa bɛ zuɣu ban chani tiŋa ban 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 chani tiŋ beni ban ban ba dee yuri beni o ni va ba o va ba o ni va ba zaŋ chaŋ Ka bɛ za nimaani ka naan kana ti yɛli bɛmbɔŋɔ, Washarikuhum fil amwali wal awladi wa'idhum. Ka naan yɛli yaa, ni to ni o pahim ba, o pahim bɛ ni, o kuli yɛn pahirila bɛ ni yaa, sharikuhum fil amwali wal awlad, bɛ bihi ni, ni bɛ laɣiri ni, di saha o kuli yɛn vɔri ba mi, o kuli yɛn vɔri ba mi zaŋ chani yi polo, zaŋ chani Shietaantali ni, ni bɛ bihi puuni o bi yɛn chɛ ba. A ij'al nafsaka sharikatan, chɛ ka fi amwalihim wa awladihim, pahima, chɛ ka a maŋmaŋ pahi bɛ bihi ni bɛ maŋmaŋ bɛ liɣiri ni, ka ti zaŋ ti liɣiri maa ka ti bɔri ka di nyɛ haramu liɣiri. Liɣiri maa ti bɔri li ka di nyɛ haramu liɣiri, ti bi zɔri dabiɛm ka diri haramu, so daa maana ka a kuli vara, so daa maana ka a kuli vara bee ka a chaŋ ti niŋ so tiŋŋmaŋ, tiŋŋmaŋ ka o daa maana maa ka di niŋ wula ka di labina a polo. Naawuni zom ti nambɔɣu. Di saha ni bɛ bihi ni bihi maa yi vɔŋ ba, bihi maa ka a chɛ ba, a yi kpe bɛ bɛ lam ŋɔ ni yaa, ka bɛ chɛ bɛ bihi ŋɔ labi, ka a niŋ ba wula? Ka a niŋ ba yɛriyɛri. Bɛ yɛn, a yɛn, a ni yɛn vɔri ba shɛm saha shɛli la, bɛ yɛn kpɛrila Naawuni taali ni. Bɛ ban pun yɛn kpɛri Naawuni taali ni, bani ka a yɛn tooi nya n-vɔri maa? Amaa Naawuni ni yu shɛba la ban ŋuna, a bi yɛn tooi nya bɛ vɔba. Di zuɣu a, a, a ni gabi bɛ ni. Bɛ dabba ni, bɛ paɣaba ni, ka bɛ niŋ wula ka bɛ dɔɣi bihi ŋɔ maa? Bɛ bihi maa yaa, bɛ ni dɔɣi maa ka bɛ nyɛla haramu, haramu ni ka bɛ yihiri ba na. Bɛ yɛn bela zina ni n-yihiri bihi maa na zina puuni ka din pali maa. Naawuni yɛtɔɣa maa ka din kana ti tumdi tuma maa. Zuŋɔ a ku yuli samban ni, bi shɛba ban ku pu samban ni maa, bɛ pam, a yi yuli ba ka kali ba ka bɛ tooi paai bihi 100 bee bihi kɔbishii gba, bɛ yi paai kɔbigu bee 200, tɔ a ni nya ba ka bɛ bɛ pirigi li ka bɛ nyɛla zina bihi n-yɛn nyɛ ba. In maa gba ka bɛ zaa di nyɛla zina bihi n-yɛn nyɛ ba. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka naan chɛ ban pa zina bihi ka bɛ lahi maa mi chɛ ba labi, Shɛtaani n-nyaŋ ba ka bɛ chɛ bihi maa labi, bɛ bi zaŋ ba, bɛ bi zaŋdi adiini wuhiri ba, ka Shɛtaani va bihi maa n-zaŋ ba bahi mɔɣu maa ni ka bɛ di chani yɛm. Bɛ tuma, bɛ yɛlli kam zaa nyɛla din naari Naawuni sani. Di zuɣu Naawuni ni pahi Shɛtaani shɛli ka o zaŋ tumdi tuma maa m-bala maa. Naawuni zom ti nambɔɣu ka labisi ti hankaya na ka di ti yi ti maŋa, ti ti yi zaɣ biɛtali ni ka labina zaɣ suŋ tali ni ti be di ni. Naawuni niŋ ti katariga. To ti chami. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. وما يعدهم الشيطان وعدهم وما يعدهم وعدهم payan kana poi kana yɛri وما يعدهم bebo. وعدهم. وما يعدهم. وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. To Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛ ti tayi paŋ ti, Naawuni zom ti nambɔɣu. Ayi bɛ daa bɛ ŋuni yaa bɛ ni daa alikauli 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 ŋmahi n-nyɛ li. Niŋ ba alikauli n-niŋ ba wula? A ni niŋ ba alikauli ŋɔ yaa n-gbubi ba n-zaŋ a yila ŋɔ n-zaŋ a yila bee a de a kikahi ŋɔ maa n-zaŋ li gbubi ba ni a daadiini shɛli a ni zaŋ maa na, a gba ni yɛn a gba ni kpuɣi maa na n-zaŋ li gbubi ba yaa n-niŋ ba alikauli ka bɛ ka bɛ chɛ Naawuni Naawuni jɛma ŋɔ ka chaŋ ti kpalim la a ʒiri ŋɔ puuni. Ka chaŋ ti kpalim a ʒiri maa puuni, ka Naawuni yɛli, Di ku yɛli ni, Wama ya'iduhum shaytan illa guruur. Nyin ʒiri maa ŋuna, a daalikauli maa din zaa nyɛla guruur, yuha n-nyɛ li, ʒiri n-nyɛ li, di ka, di ka tiliginsim. Ka o naan niŋ ba alikauli bi shafa'atil asnaam, ni kadama bɛmbɔ, buɣa maa, di nyɛla ban, bɛ nyɛla ban yɛn tibigi, ban yɛn n-deeri maani bɛ bukaata. Buɣa ŋɔ, di mali o bukaata, di niŋ ŋɔ, di niŋ ŋɔ, ka di zaa ka di nyɛla ʒiri. Din chaɣ a nyɛ liɣiri, din chaɣ a nyɛ li ka chɛ n-chɛ haram m-bɔŋɔ, ka o ŋmari ba ʒiri lala maa. To, ka a nyɛ ŋun yɛn liɣiri ni yɛn yɛligi ti so, biɛhigu ni yɛn yɛligi ti so, nyaɣisim ni yɛn wulim so niŋgbuŋ ni, lala ka o yɔhindi ba maa. Ka naan yɛli ni o yɔhim maa ŋɔ ni, ŋun daalikauli maa din zaa nyɛla bimbo, yɔhim n-nyɛ li, illaa guruur, yɔhim n-nyɛ li, di ka bukaata, di bi chani shɛli, di bi duri binshɛɣu. To, naan ti chami. Inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Allahu akbar. Ka o bi zani ka yɛra ni inna ibadi, ay inna ibadi al-mukhlisina, a nyɛ n dab shɛba ban nyɛ ban viɛlgi la, ban viɛlgiri man Naawuni, ka viɛlgiri bɛ taba n-labisiri Naawuni sanna, n-viɛlgiri bɛ bihi ni bɛ yaansi, bɛ daŋ n-labirila Naawuni sanna. Laysa laka bimbo. Laysa laka alayhim sultan. Tɔ! Ban ŋɔ ŋuni a ni a a a ka soli ban sani, a ka soli a yɔhim na a bimbonima, a ku tooi, mm-mm, a ku tooi, a ku tooi, a ku tooi nyaŋ ba na. A ku tooi nyaŋ ba na. Ban ŋuna a ni wolim ba je Naawuni chaɣ bi shiri woli nti je. Naawuni chaɣ o woli nti je. Nyama ka bɛ yɛla ni n-ŋɔ doro n-gbaag a, ka bɛ yɛla ni a cham, ni a chamdi m baya kasa sani. Ka a chaŋ m baya kasa, ka m baya kasa ti yɛl a ni bɛ niŋ a mi, zaɣilanim niŋ a, ni o gaba yɛla. Shɛtaani n-wuhir o ka o yɛr a maa, ni o gaba yɛla, zaɣilanim niŋ a. Din tooi niŋ ka a mini so kul muɣi bee ka so kul a mini so kul muɣi n-zabi bee daa pun zabimi ka di yuugi bee na yoli zabimi pumpɔŋɔ, Shetani ŋun Naawuni ni ti o baŋsim ka o mi lala binyɛra maa, ka o pun o pun dimla a yɛtɔɣa maa niŋ lala dee m-baŋ o tiba ni, ka a chaŋ ka o ti yɛl a, Yuŋ, yuŋ ka tari bee dabisi gbaliŋ yaa ka zaa a mini shɛba daa pun mali naŋgbankpeeni ti o tuma m-bala maa, ka a yi kana ti shiri zaŋ yɛla n-di m-mi o, di saha Shetani nya o nyaŋ maa. O mi nyaŋ o yiɣi o mala chani maa ni a mini ba zaaha ni Shetani ka o sanyoo yaa di nyɛla jahannama. O mini o ni yɛn birigi shɛba maa zaa bɛ sanyoo nyɛla jahannama ka bɛ sa yɛn kpi. To di zuɣu ti zom Naawuni ka chɛ ka chɛ ti bi baŋdi yɛla ka ti deeri tumdi tuma. Ti di deei tum tuma mini kaman Naawuni ŋun dahindi ti, o yɛn ti a mi doro n-ti lan ti alaafee. O bɔri ka o ti a doro ŋɔ ka di nyɛla doro maa ka a yɛn zaŋ n-ti kpi. Ka kpibu ŋɔ maa ka di nyɛ doro shɛli a ni zaŋ a ni zaŋ doro shɛli wolisi hali ti kpi ŋɔ maa ka di nyɛla doro ŋɔ maa din niŋ a mushiiba shɛli ŋɔ maa din ku yɛn zaŋ n zo a nimbɔɣu n-nyɛ a zunubi shɛŋa n tum zaa ka ka a kpi alijanna. To laasabu ŋɔ maa ka nyin bi baŋ ka lan kpe zunubi kara puuni ti zaŋ kpe buɣim ni Naawuni yihi n-ti buɣim ni. Di zuɣu Naawuni dab suma, kpaŋmi ti kpaŋ ti maŋa ka ti labimi ti gbubi Naawuni ya viɛnyɛliŋga, ti di bahi, ti di bahi Naawuni gabigu maa. Ti di chaŋ, ti di chaŋ ka bɛ ti yɔhi ti, Shɛtaani, Shɛtaani yɔhim, di ku tooi yɔhi ti. Di zuɣu ŋun ku nyɛ lala ŋun ne, ŋun, ŋun deei, ŋun mi Naawuni, Naawuni yɛli shɛli, Laysa, laysa, inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan maa, a ka soli ban zuɣu, a ka soli ban zuɣu maa. Lala n daba ŋɔ maa ban ŋuni yaa, ŋun yi biɛri yaa, o mi ni Naawuni ti o doro maa. Fara yi gbaagi o yaa, o mi ni Naawuni, Naawuni ka ŋun suhira. O yi suhi Naawuni ka Naawuni zaŋ liɣiri maa tahi nti zaŋ ti o, o bi suhiri so, o mi ni Naawuni ka o ni suhira. Ka n teei m ma so daa kana, ti daa niŋ tabsiiri yuun shɛli, ka m ma so kana nti bɔri binshɛɣu. O ni bɔri binshɛɣu hee, ti daa niŋ tabsiiri, ti daa lee naai mi ka tabsiiri naan kana, ka ti daa lee yɛli tabsiiri maa. M ma ni ka a ti, m ma ŋɔ ni ka a ti bɔri ɛɛn laɣ shɛli ŋɔ, lala liɣiri ŋɔ man ka lala liɣiri ŋɔ. O ni ka a ti bɔri liɣiri ŋɔ n sani, man mi ka lala liɣiri ŋɔ, ka man mi zaŋ maŋ jɛli Naawuni. Ka n yɛli wula, ka n yɛli yɛltɔɣa di pa shɛli, yi o sa kana Naawuni be suŋ ka ti nya Naawuni sa baligi shɛli ti ti ka ti zaŋ ti o. Ka biɛɣu ti yɛn neei ka o ti yɛn paana, ka lala laɣ shɛli o ni bɔri maa di noo ka di yi wɔɣ duɣu paana. Ka di yi wɔɣ duɣu shɛm maa mi Naawuni ŋun tumdi o tuma ni o ni bɔri li shɛm ni ŋun pun mali di shɛli zali o mi ni di yɛn ka ti mi na. A nyɛla bɔ ka o ka ti zaŋ li jɛli ŋun Naawuni ka o mali di shɛli zali ka di chani na di ti kuli yɛn pa dahin shɛli la di mini lala yɛtɔɣa maa din kama ti saɣisi taba. Lala ka Naawuni tumdi o tuma. Di zuɣu ti di zɔri dabiɛm. Ti zɔri dabiɛm ni kpibu. N zo dabiɛm ni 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 doro ni fara to Shɛtan ni nyaŋ ti. Di zaa yi kana baŋ ni kaman Naawuni dahima m-bala. Ka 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 zaŋ a maŋ ku jɛli a Duuma Naawuni, ku suhiri a Duuma Naawuni, o nyɛla ŋun yɛn bali to a ku gbe kum, a ni di ka nyu, dama Naawuni bi zani ni a gbem kum gba. Di yi ti mi ka a bi nya a bi nya bindirigu ni a puli ni kpɛm, nyama a a yili baɣa ni bee a daŋ puuni bee bee a mini ŋun ku miri taba n-to n-boli bindirigu o sani, o ni taai ka a zaŋ kpari a noli ni. Naawuni zom ti nambɔɣu. Di zuɣu n Duuma Naawuni ni o dab suma la yaa, Shiitaani, a yɔhim, a yɔhim ku tooi niŋ ba binshɛɣu. A yɔhim, a yɔhim pɔra ni di paai ba, ni ku tooi paai ba, Naawuni yihi n-ti o yɔhim puuni. Bismillah. Wakafa bi rabbika wakila. To n Duuma Naawuni na bi zani ni ka naan yɛra, Ni a Duuma Naawuni yaa, ayi, ayi kafa billahi ta'ala, a Duuma Naawuni yaa, O nyɛla ŋun niŋ wula? O saɣiti a. A Duuma Naawuni saɣiti a ka gu a. A nyɛla bo ni a chaŋ ti lan niŋ wula? Ni a ti chaŋ ti kpe shiriku ni. Nyin dee ku zaŋ a maŋ jɛli a Duuma Naawuni, to a Duuma Naawuni saɣiti a. Di zuɣu yɛlli kam zaa yi paana, nyin zaŋ a maŋ dalim. Di zuɣu ti Duuma Naawuni saɣiti ti ni ti dalim o. O saɣiti ti ni ti dalim o, ti yɛlli kam zaa ti zaŋ dalim Duuma Naawuni. Ka niŋ wula? Ka chɛ shiriku ka di yihi ti shiriku mini di balibu kam zaa ni. Naawuni ŋun nyɛ ŋun nyɛ ni'ima naa. Viɛnyɛliŋga naa, kudura naa, ka ti zaŋ ti yɛla zaa n-dalila ŋuna. To ti zaŋ ti yɛla zaa n-dalila lala Naawuni maa yaa, n-tɛha n suhu ni ti nyɛla ban deei ban tiligi tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Amaa a bi zaŋ amaŋ dalim o, a pala ŋun yɛn tiligi tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Ka ti yɛn kana ti teei baŋdi ŋɔ mini baŋdi paɣa yɛtɔɣa na kpe ŋɔ biɛla ka naan lirima ti karim maa puuni. Naawuni niŋ ti ka tari binshɛɣu din daa paai ba. Paɣa suŋ, ti ni kuli yɛri paɣa suma la yɛtɔɣa, ti paɣaba ti kpaŋ ti maŋ leei paɣa suma. Di niŋ a yidan firimiya, di niŋdi o, di niŋdi o, di nahindi o. Firimiisi bɔ man yɛ firimiya? Bɛ yɛn baŋ ni Dagbanli maa di bi neei ni di n dii ʒi Dagbanli maa. Firimiya, firimiinsi bɔ to a o ka a baŋ maa mini a yidan beni a mi mi. O mali a mi, o mali ka bi taai gba, nyin zaŋ suɣilo bee ŋma ʒiri zaŋ suɣilo Naawuni ni dihi a, ka zaŋ a maŋ dali na, ka a zaŋ yɛli, Wakafa billahi wakiila, bee ka lala, to ehe, ka a zaŋ a maŋ dali maa Duuma Naawuni, a yi daŋ o ni bi taai, zaŋ dali Naawuni, Naawuni ni taai, eh, to ti mi yi daŋ ma mi, to a gba zaa mali biɛla, nyin kpaŋ maŋ ka a yihi biɛla maa di zaɣisira bee wula? Eh, di, di mi kani maa, ka a manajira, bala ka a yɛn ti paŋ, naanzuɣu a yi paŋ na, yobu maa ti ku yɛn paai Naawuni yɛn yolimi ti a. Amaa ka a niŋ o funya n-yih o fini n-yɛl o yɛtɔɣa ka bihi wumda, ka bihi wumda, ka bihi nini bi tiɣi bɛ ba, di bi niŋ, ka a zaŋ ya na ti moli gili sambani, di bi niŋ, liri maa ashili maa, ashili maa liri li, Naawuni nyɛla ŋun yɛn liri li ti a. Paɣ suŋ m-bɔŋɔ, ka o be zaɣ suŋ tali ni o yidana. Doo ŋɔ n-ku niŋ amiliya kana, ka o nyɛ paɣ suŋ n-jɛmd o ni jɛma viɛnyɛliŋga ŋɔ maa, tɔ di saha ka o ti niŋ wula? Ka o dɔɣi. Ni doo maa mi, doo maa mi daa nyɛla aliman, o daa nyɛla, o gba daa nyɛla ŋun mali baŋsim ka nyɛ jalilan, Allahu Akbar. Tazawwajat imra'atu rajulan yud'a Ismail, lala doo maa bɛ daa booni o la Ismail. Ni o daa nyɛla ŋun karim darasa ala yadi Imam Malik, ti Imam Malik sani ka o daa karim, Imam Malik so ti karim so litaafi nim ŋɔ maa, ni o sani ka o daa karim. To ka o daa nya, o daa niŋ amiliya ŋɔ. Ka o daa niŋ amiliya, eh, paɣa so ŋun nyɛ alibarika paɣa ŋɔ maa amiliya. Ka o dɔɣi bidibbiligu ŋɔ, bidibbil ŋɔ ti o. Bidib maa ŋun ka bɛ daa boli bolila Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Afa so daa beni booni bɛ ti ku boli so Muhammad pun niŋ sallallahu alaihi wasallam. Din ka ti ka niŋdi maa a ku wum Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka ŋun bɔŋɔ ka a boli maa yuli maa lan ka a boli a niŋ ti maa anabi ka a niŋ ti maa. To o niŋ amiliya ŋɔ ka o dɔɣi bia ŋɔ yaa ni o ni dɔɣi Muhammad ŋɔ naa ŋɔ yaa maa labisa an mata zawjuha di bi chaŋ kpini kpi ka paɣa doo ŋɔ kpi ka doo ŋɔ doo ŋɔ kpi doo ŋɔ ni kpi maa o mi kpiya ka chɛla bimbo tarikan laha walibnaha sagiran maalan kathiran ka kpi ka chɛ o mini o bibilifu ŋɔ maa liɣiri ka ka liɣiri maa mi daa nyɛ din niŋ o la di daa galisiya biɛla to o ni kpi ka chɛli n tiba la ti paɣa ŋɔ o bi zaŋ chaŋ ti da o bi zaŋ chaŋ ti da di di Holland nima ni o sɔŋ golisi niŋ o taba o bi zaŋ da din yɛn makeups ni o make o niŋ o ninni n penti penti ka da pala yina ti bu ayi ŋun zaŋmi ti niŋ wula o zaŋla liɣiri maa yaa n ti n ti niŋ wula n ti yooni o bia maa ma labisa an mbo fa ahzar ummu turabbi ibnaha tarbiyatan islamiyya mubaraka ka o zaŋ ti musulinsi wumsibu din nyɛ alibarika dini ŋɔ to o suhu daa ku yɛro n bia ŋɔ pa shɛli n bia ŋɔ n ti yiɣisina ŋun lee baŋda ka o wumsiri bia maa to to ni ka suhusaɣingu lee be di puuni suhusaɣingu maa nyɛla din sani din nyɛ suhusaɣingu maa nyɛ o bia maa yaa aɣama zom n-nyɛ o O nyɛla zoma. O ni ku pɔri maa na maa, ka nina maa ka di ku be lala, ka ku be lala, ku be lala, ashee di bi ne. O ni ti yɛn zooi maa, nina bi ne. O ni yɛn yiɣisi na maa, nina bi ne. Di saha o leei zoma ka na nyɛ zaɣ bili maa. Ka paɣa ŋɔ ʒiya surum, ka wula ka o yɛn niŋ? Wula ka o yɛn niŋ n-zaŋ o chaŋ, wula ka o yɛn niŋ n-chaŋ o chaŋ kpe ti karim, n-chaŋ kpe ti karim ma bihi maa ka karim ka ti mali ba tahiri ka bɛ ti karindi maa. Wula ka o yɛn niŋ chaŋ ti karim kpe n-chaŋ kpe ti karim ka nyɛ zom ŋɔ? Wula ka o yɛn niŋ ka di niŋ o muɣisigu pam ka noma naan daa yoogi aduwa dundoli bahi o ka o niŋ wula? Fabada'a tad'u Allaha bi ihlaas ka o kuli kpalim ku suhila n Duuma Naawuni, Naawuni gaŋsibu ni niya shɛli din nyɛ niya shɛli din nyɛ yɛlimaŋli Ni to, o ni kpalim suhiri n Duuma Naa, N Duuma Naawuni, m bia ŋɔ, n suhu ni fa, n di ku bɔri ni o kul karimmi n-leei baŋda. To ka o ni ti be shɛm ŋɔ, wula ka o yɛn niŋ kariŋ ŋɔ maa? Wula ka di yɛn niŋ ka o ti leei baŋ o ti karim kariŋ ŋɔ maa? To tam kam zaa ka o ku puhiri o jiŋli fain ka suhiri n Duuma Naawuni, ka suhiri o daaduɣanima. To din nyɛ di ti paai dahin shɛli, fi ihda layali, ni yuŋ shɛli ni, wa indama kanat na'ima, ni daa niŋya ka o nyɛla ŋun gbihira, wa iza biha tara fi manamiha khalilu Ibrahim alayhi salam, ka o nya, o mi wumdi Anabi Ibrahima yɛtɔɣa Kur'an puuni, ka o nya Anabi Ibrahima alayhi salatu wa salam o gom ni, yakulu laha ka o yɛli o, ya hazihi kad radda Allahu ala ibnaka basarahu bi kasrati du'aika. Allahu akbar. Ka o yɛli, Aduma, insha Allah, Aduma Naawuni, o labisi a bia maa nina maa tooni ni a daadua shɛli din zooi la zuɣu, ni a ni zooi ni adua la, o labisi a bia maa nina maa ta. Di zuɣu ka ti ku yɛli, ka ti yɛli sokam zaa, ban kami ti suhi adua ti ba, bɛ bihi, bɛ maŋmaŋa, dɔriti, bonima, fara, liɣiri, Di zaa, ti kul vɔri adua maa, saɣimiya ka ti chɛ ka adua maa ka di galisiri maa. Saɣimiya ka fabili tiri n Duuma Naawuni. Naawuni nyɛla Rahima Naa, o mali ti bukaatanima. O yi ti bi mali a bukaata maa, tɔ nyin baŋ ni o mali li mi zala Chiyaama maa. A yi saɣiri aduanim maa bee zaŋ a 10 cedi tali ni a 20 Ghana tali n-send na ka ti ni ti suhi adua ka ti suhira ka Naawuni na bi deei di je suli, di je suli niŋ Naawuni baŋ kadama o ni na bi deei li ŋɔ maa, imma di na yɛn niŋmi bee di bi lahi niŋ dunia ŋɔ shee Chiyaama ka a yɛn nyɛ li. Ka nyɛ ka Chiyaama mini dunia ŋɔ din lee gari di kpee. A sa paali Chiyaama a mi a bi vuhi ka o zaŋ ti alijanda amaa baaya Naawuni niŋmi ti ka tari lala, Naawuni zom ti nimbɔɣu. To saha ŋɔ nyɛ o ni nyɛ anayira maa o gom puuni ka o yɛl o lala maa, ni Naawuni labisi bia maa nina maa tuna a daadua shɛli din galisi maa zuɣu, wa istayqaztu mar'atan Wa iza biha tara ibnaha mubasar, ka o shiri o ni kuli yirigi ni o ni kuli neei gom puuni, o nya o bia maa ka bia maa ka o shiri neei. Allahu akbar Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Naa m-pali nti daaduanima. Ka o nya ka bia neei, bia nina neeya. Bɔ n-lan kpalim yaha? Man Naawuni salima n-kpalim. Ka o di mali wula, Subhanaka ya Rabbana, ya man yujibul muttora iza da'ahu wa yakshifu as-su'u, a ilahu ma'a Allah? To! Bayan di nyaanga o ni ku nyɛ bia ni ku neei naai, wa ba'da an radda Allahu basara li waladiha, o bia ŋɔ ku neei Muhammad ibn Ismail, bada'at ummu tawajjahahu li talab al-ilm, ka o dii mali shili ni zaŋ o kpara baŋsim bɔbu, zaŋ o chaŋ kpe ka o karim kpe ka o taɣi o kpe ka o karim ka o zaŋ o gari kpe ka o karim, to biɛɣu ku nyɛ ŋun tuma m-bala ku pa tumda, baŋsim ka o zaŋ o chani, o zaŋ o chani ka o karindi maa. Ka bia maa ku bɔri baŋsim maa m-bo baŋsim maa ka o bo baŋsim maa hali nti niŋ ninkurigu nti zoogi. Ti ni nyɛla ti ni bala maa ti pun che o laba nti pun che o bia ma pira ka taɣi ka ŋun zaŋ ŋun kpalim la bia ŋɔ puuni insha Allah Naawuni mi ti o nasara. Lala bia maa dunia baŋdiba nim puuni dunia baŋdiba puuni bɛ ni ŋma litaafi shɛŋa tiŋgbani yaaŋa zuɣu Bebo din nyɛ din sani, Fa'alafa ba'da zalika kitaban min asahul kutubi fi hazihi dunya ba'da kitabillah, bayan Naawuni litaafi ŋɔ nyaaŋa, bɛ ni ŋma litaafi shɛŋa pahi di zuɣu, din nyɛ din sani, Sahihul Buhari. Sahihul Buhari bia maa ni sabi litaafi shɛli m-bala maa. A nya ŋɔ, zuŋɔ dabisili ŋɔ sokam karindi li mi. Ŋun kam bɔri baŋsim a mi ni Sahihul Buhari bee ka lala? Sahihul Buhari, Sahihul Buhari, sokam wumdi li. Litaafi shɛŋa din kuli nyɛ zaɣ kara dibanahi bee dibala m-bala maa n-kuli pa din mali hadiisinima maa din kuli deei anabi hadiisinima maa viɛnyɛliŋga ka daɣiri ka di puuni. Zuɣu lala bia maa o yuli m-bala Muhammadu ibn Ismail Buhari lala ka bɛ daa booni o yuli m-bala Muhammadu ibn Ismail Buhari allazi razaqahu Allahu al-ilma wa sa'at al-hifz ŋuni hifzi Kur'aani ka Naawuni zaŋ baŋsim maa lan ti o ka o hifzi li o lahi hifzi ka sabi litaafi ŋɔ maa litaafi maa din nyɛ Buhari. Naan chaŋ ti gba bihi ŋɔ ka bɛ laba nti gbaai Naawuni ka paɣisi Naawuni ka ka paɣisi Naawuni wula paɣisi wundab suma ŋɔ ka bɛ paɣisi ba ka bɛ gba sabi litaafinima. Dinzuɣu ŋun kam bi kpe yɔɣu Naawuni labisimi o na. Ŋun kam bi kpe yɔɣu Naawuni labisimi o na. To di saha kafa billahi maa m-bala maa. Naawuni niŋ ti katari. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti zaŋ ti maŋ jɛlinduma Naawuni. Ti nyɛla ban yɛn vuhi. A zaŋ a duma ni baŋ ni ban jɛla bɛ duma Naawuni, Naawuni saɣi ba na, ka gu ba na, ka chɛ n-chɛ Shetani mini o shirikutali zaaha. To ti chami. Rabbukum alladhi yusji lakum alfulka fil bahri litabtaghu min fadlihi. Allahu akbar. Duma Naawuni bi sani ka na yɛra ka na yɛra Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ti ti lahibali Rabbukum allazi yusji lakum al-fulka fil bahri bɛ bo ay rabbakum ayuha an-nas ya yini niriba huwa allazi yusayyiru lakum as-sufna fil bahr ti yi Duuma Naawuni so bɛ yɛn ni jɛmmi maa yaa ka chɛ buɣa jɛmbu maa yaa lala Naawuni maa yaa ŋun niŋ wula ŋuni ŋuni n-deei ŋuni m-mali bini ŋɔ ŋarima n-tin ya ka yi zaŋ li be mɔɣa zuɣu Mɔɣu maa ni, o ni ti nya mɔɣu ka di doya maa, wula ka yi di yɛn niŋ a kanna, a yi kpe kanna, mɔɣu n-doya, mɔɣili n-doya ti chaŋ ti yi ŋɔ la? Wula ka a di yɛn niŋ n-gari mɔɣili maa zuɣu chaŋ tinshee din be tooni la? Wula ka ti yɛn niŋ n-gari di zuɣu? Di pa n Duuma Naawuni bee ka lala? Ka o niŋ li wula? Ka o niŋ li, o niŋ li soochi zaŋ ti ti. Ŋuni m-baligi soli maa zaŋ ti ti, ka ŋariŋ tooi tam di zuɣu. Ŋariŋ ŋɔ nyɛla din niŋ wula? Din timsa ka di chaŋ ti tam kom ŋɔ zuɣu, ka kom maa bi zaŋ li fim di puuni, ka di pa di zuɣu, ka ninsalinim gba ʒi di ni, ka di zaŋ li n-chaŋ. Yaa di mali chani ŋɔ maa, litatlubu m-bo. Litabtagu min fadlihi. Ka yi be di puuni zaŋ ŋariŋ maa chana, litatlubu min rizqihi, nti bɔri ŋun Naawuni daariziki bebo yi daabiligu ni puuni m-bala maa. Ka yi zaŋ chaŋ ti bɔri Naawuni daariziki, yi daariziki kom maa ni, kom maa puuni yi daariziki benimi. Yi zaŋ li gari di zuɣu, yi kpe kom ŋɔ ni yaa, yi yɛn nyɛla yi ni yihi zahim na. Zahim maa di nyɛla ariziki zaŋ tin ya, ka nyɛ bindirigu zaŋ tin ya. Ka yi kpe ŋariŋ maa n-du kuliga ha, n-du kuliga maa yaɣili ha, tiŋ shɛŋa din beni la, ka yi kpe nti kɔhi kɔhimma ka da damma n-zaŋ yina. Di yi pa Naawuni niŋ lala ŋɔ chɛ ti, yaɣa ti di yɛn nyɛ soli, yaɣa ti di yɛn nyɛ li. Wula ka ti di yɛn niŋ toogi? Ti ku yɛn bela yiya ŋɔ, ti ku tooi gari, ti ku tooi du kuliga duli chaŋ bee ka lala? Ti ku yɛn beni, ti ku tooi du, ka a ku tooi du kuliga duli chaŋ. Mari saha biɛhigu maa gba di naan ku neei nini ti ti. Di zuɣu ti baŋ kadama lala Naawuni maa yaa ŋuni n-nam mɔɣa maa ka niŋ wula ka nam bimbo ka wuhi ti ŋarim, ŋarim sufun ŋarim bala m-wuhi ti ŋarim maa ti ni yɛn mali li shɛm ka ti mali li ka o baligi o baligi kom ŋɔ m-baligi ŋarim ŋɔ ka di tam kom maa ka ti kpe m-be di puuni n-chaŋ ti bo ti daariziki na ti dira ka di nyɛ ti daa ka ti chani bɔra. إنه كان بكم رحيما. Allahu akbar. Ay huwa ta'ala rahimun bil ibadi. Ni ban kada ma ya nduma Naawuni ya rahma na nyo zaŋ ti o daba. Rahma na nyo zaŋ ti o daba. Walihaza sahala lahum asbaba dhalika. Ni lala zuɣu ka o baligi lala so lala sababu ŋɔ zaa ti ti o baligi soya ŋɔ zaa ti ti a yɛn niŋ shɛm nyɛma a ye tiŋgbani ni dimma maa kohimma maa beni ka o chaɣ a kohirili ka dara a yi a yi mɔɣu a yi kpaŋa ka a lan chaŋ ti nyɛli n lan dara n kohiri ka dara di zaa maa Naawuni kadara n nyɛli di pa Naawuni kadara ka o baligi yɛlli kam ti ti o yi ti baligi ti la a bi nya bɛ yɛn ni ŋariŋ ni ŋariŋ chaŋ ti fim ŋariŋ fimya o suhu ni bɔri shɛli n bala ka o chaɣ ti chaŋ ti na o ni ku bɔri di ku yɛn chaŋmi hali nti ʒiri na ka kunna n ʒiri na ka kunna ŋun lee wuhi ba li naa maa maŋmaŋa ŋuni n wuhi ba li maa O bi suhuri ni ka o chaɣ yɛtɔɣa maa kpe m-be ni, kpe m-be, niŋ yɛm ka niŋ o ka niŋ ŋɔ, ka bɛ zaŋ niŋ ka di tumdi tuma chana. Naawuni zom ti nambɔɣu. Di zuɣu Naawuni nyɛla Rahama Naa n-nyɛ o zaŋ ti o daba, ka o lan baligi lala asbaab, lala binyɛra ŋɔ maa soya maa zaa n-zaŋ ti ti. Di zuɣu Shetani ku tooi nyaŋ o dab suma shɛba ban zani ti ŋun Naawuni maa. Ban pun bi yɛn doli ŋun Naawuni la, tɔ bani n-yɛn nyɛ Shetani dee nyaandoliba, ka o kpahi o lɔŋ, o kpahi dee o lumbila ka bɛ guui yina ti be lumbili maa puuni ka o zaŋ ba zɔri ginda n-niŋdi o ni yɛn m-bɔri o n-niŋdi ba o ni bɔri shɛm zaaha. N-niŋdi ba o ni bɔri shɛm. So ŋun ŋuna, o, Naawuni zom ti nambɔɣu. Shetani ʒi n-ʒini o mi hali nti ʒi din ʒini o kpa shɛli. Di zuɣu Naawuni yihim ba di puuni, dama Naawuni yihim ba di puuni, ka la samaati kpɛhi ninvuɣ suma ŋɔ maa puuni. Naawuni niŋmi ti mini ba zaa katari. O ti chani. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه. To bɛn ku zaŋ bɛ yɛla zaa dali la buɣa niŋdi ŋɔ, ka n Duuma Naawuni baligi ŋɔ maa zaa ti ba, ka bɛ chani ka bɛ kpɛri ŋarima ŋɔ n-chana n-diri dahi ŋɔ kunna n-gbaari ariziki ŋɔ maa. Di zaa maa di bi kpe ba. Bɛ ti ku, bɛ ti niŋ wula? Bɛ zaŋla yɛli kam zaa ha n-zaŋ dali la buɣa. Bɛ bi zaŋ ŋɔ maa ka di nyɛ Naawuni dini, ban jɛmdi buɣa maa. Ka Naawuni lee yɛri a ni, Wa iza masakum durrun bɛ wa fil bahr, tiŋgbani yaaŋa zuɣu chuuta ti kana ti paai ba. Iza asabatkum shiddatun wa karb fil bahr bɛ wa bahr m-bɔŋɔ maa mɔɣili maa puuni mushiiba yi ti paai ba di puuni wula ka bɛ niŋda? ضل من تدعون إلا إياه. Nyama bia bɛ ŋariŋ maa puuni yaa n-kanna yaa ka ti niŋ ba ka ti niŋ yɛla ti yɛn paai ba di puuni muɣisigu ti yɛn paai ba di puuni maa a yɛn nyami ka ŋariŋ maa ka di chana ka kom maa Pɔhim maa ku ʒiri kom maa n-laani ba, laani ba ginda, ka baŋ kaman bɛ yɛn gbirim maa, kom maa yɛn gbiri ba mi maa, ka dabiɛm gbahi ba ni kom yɛn gbiri ba mi, ka dabiɛm ni gbahi ba ni kom yɛn gbiri ba mi ŋɔ maa. To nimaani maa, naan nya ka bɛ naan niŋ wula? Bɛ yɛn tamla bɛ Naawuni so bɛ ni suhiri la yɛla o. Bɛ yɛn tamla bɛ Naawuni so bɛ ni suhiri maa yɛla maa. An khatirkum man kuntum ta'budunahu min aliha wa lam tajidu gayra Allahi maghisiyan yughisakum. Allahu akbar. Maghiithan yughiithakum, bɛ bi lahi nya ŋun yɛn tooi sɔŋ ba, ŋun yɛn tooi faai ba bahi, faashee lan n-di pa n Duuma Naawuni. Bɛ na, bɛ buɣ shɛŋa bɛ ni jɛmdi la, bɛ lan teei buɣa yɛla, bɛ lan teei buɣa yɛla, bɛ lan teei buɣa yɛla, bɛ ku lan teei o yɛla dahin shɛli kam zaaha. Shee lan naaya, Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka bɛ yɛn kpalim n-teerila bɛ ni di jɛmdi shɛli ka di pa Naawuni la, bɛ tam o yɛla ka kpalim booni la Naawuni. Hal bɛ bi boli Naawuni, Naawuni ŋun nyɛ ŋun yɛn faai bahi mɔɣili maa puuni. Ka Naawuni chɛ ka mɔɣili maa kom maa, pɔhim maa ni di ʒiɛri nti kpuɣiri kom maa, kopaliga maa kanna nti pindi ba laani ba gindi maa, ka bɛ suhuri zaa saɣim, ka bɛ bi mi bɛ ni gbaari shɛm. A nyɛla bɔ? Ka bɛ di saha nya ka bɛ dii gbariri bɛ maŋa. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ni ninsala, ninsala bela lala halli puuni. O bi gbarigiri o maŋ tiri Naawuni. Shee o gba gbarimi tirila sona maa, buna, buɣa maa. O gbari tirila buɣa. Amaa a ti nya ka di, o ti nya ka di ti paagi o lala ŋɔ maa. A nya ka o naan niŋ wula? Ka o naan niŋ la wa tadarru'a ila Allahi ta'ala. Ka o naan gbarigi o maŋ tirila n Duuma Naawuni, Naawuni duka galisi ŋɔ maa. To sahabili yɛn kpalim booni la Naawuni, Allah, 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 kpalim booni Naawuni. To ka Naawuni gba niŋ ba wula? فلما نجاكم إلى البر أعرضتم. Waliyazu billah. Ni falamma najakum ila albar, o yi ti o yi tiligi ba, dama naa yi yi gu ba ka chɛ din di yɛn di ba maa, ma kum di yɛn gbiri ba mi maa. Ka Naawuni niŋ wula? Ka o taɣi ba, o taɣi gbiriba ŋɔ ka zaŋ ba ti duhi mɔɣu bimbo duli. ka duhi ba duli ka di bi lan gburi ba. A'radtum. A ni nya ka bɛ niŋ wula? O ni duhi ba ŋɔ naa maa, tam shɛli bɛ ni be di puuni ka ka di bɔbila gbibiri ŋɔ maa, bɛ yɛn teemi, bɛ yɛn teemi kom, Naawuni daa chɛ ka kom gbiri ban garila. Ka a ni nya ka Naawuni yihi ba ŋɔ maa, a ni nya ka bɛ niŋ wula? Ka bɛ naan ŋmaligi ka chɛ n Duuma Naawuni. Bɛ ŋmaligimi, bɛ di bi lan ŋmani bandi bala gba, ka bɛ ŋmaligi ka chɛ n-chɛ iimaani ni ihlaas ni Naawuni. Bɛ tam bɛ ku, bɛ deen ku wali n-yina, bɛ pun tam Naawuni yɛla, bɛ bi lan teei Naawuni yɛla. Yɛlli kam zaa bɛ lan kpalim mali kparila bɛ buɣa polo. Naawuni yihi n-ti di puuni. Wa kana al-insanu kafura. Wa-iyazu billah. Daa baŋ kadama ninsal yaa, wa kana insan bu tobi'atul insan, ninsal biɛhigu o tobi'a ni ku nyɛ shɛli. A nya o zaɣisirila Naawuni ni'ima, o rahima Naawuni ni'ima maa, o zaɣisiri li mi. Amaa Naawuni ti kpɛhi dabiɛm na o suhu ni na, Dabiɛm karili o suhu ni ka o naan niŋ wula? Ka o naan teeri Naawuni yɛla. O ti ku lan nya, a ti ku nya ka dabiɛm maa lan yi o suhu ni, di naam maa, o pun lan tam ŋun Naawuni yɛla, ka lan chaŋ ti lan zaŋ li o lan o yɛla chaŋ ti lan je nti lan je n-jeenila buɣa ni bɛ ni kpe n-kpe shɛŋa zali ka di nyɛ buɣa zaŋ ti ba, bɛ yɛla din ka bɛ mali daana, bɛ mali dalinda bee ban yɛri ba yɛtɔɣa. Shetani mi n-yɛri yɛtɔɣa maa m-mali niŋdi niriba tiba ni, ka bɛ gba mali yɛri tiri ba, ka mali yɛri bahiri na. Ka ku yɛn ʒimi ka o ti yɛli bahi na a suhu na, yɛli bahi suhu na ka o deei li ka mali ka di tumdi tuma. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛli ti taya paŋ ti. To Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛli ti taya paŋ ti. Naan chaɣ ti yɛlli kam zaa paligi ti ka ti mi ni Naawuni ka dara n-nyɛ li. Di zuɣu a ku zaŋ a maŋ dali maa Duuma Naawuni ni a naai yɛlli kam zaa ha. Ti saha maa di bi lan galisi, di zuɣu ti ku yɛn ŋmaala yɛtɔɣ bila bahi na ka ti zaŋ zali Naawuni biɛhisunsa bahi tuɣili a yɛtɔɣa maa. Kafa billahi wakilan wa shahidan maa di ka ti ku yɛn zaŋ na. A zaŋ a maŋ a Duuma Naawuni saɣi ti nyini ni wula a Duuma Naawuni nyɛ a ni dalindi a ni dalindi so. Zakara Buhari, Buhari so ti ni yɛrila afa la paɣa la bia la paɣa suŋ la bia la Buhari maa o litaafi maa puuni yɛtɔɣa ka ti tɔɣisiri ŋɔ maa. Zakara Buhariyun fi sahihahu anna rajulan min bani Israila talaba min rajulin an yukradahu alfu dinar Ni o daa bolimi, o daa bola liɣiri so sani ni o paŋ o alifu diinaar. Alifu diinaar, ka lala nira maa yɛl o, Amaa ŋun yɛn di shɛhira maa mi, nira a yɛn paŋ ni liɣiri ka so di shɛhira, dama a paŋ o ka so bi di shɛhira, a bi mi o. Kaman bɛ ni kanna kuligu duli maa, kaman teeku, bɛ ni chaŋ ti dari zahima binyɛra maa, bɛ ni kanna kuligu duli maa, ka bɛ kana ti kpe, bɛ kpe ŋariŋ kana nti kpe tiŋ maa ni maa. Ka bɛ kana ti kpɛra ŋɔ maa nti pooi liɣiri ka bɔri ni o paŋ lala alifu diinaar ŋɔ, ka o yɛli lala afa ŋɔ maa ni o paŋ o alifu diinaar ŋɔ. Ŋun yɛli, Ŋuni n-nyɛ shɛhira? Ŋuni n-nyɛ a shɛhira lana ni paŋ ŋun sa yɛn zani ni a shiri paŋ liɣiri sani? Ŋun la mi o nimaani ka o ʒiya suri ŋun yɛn Man ka shɛhira so pahila Allah, kafa billahi wakiila. Man ŋuni Naawuni n-nyɛ n shɛhira. O yɛn niŋ Naawuni nyɛ ma ma'i shahid n ka shɛhira so illa Allah faashee Naawuni. Qala kafa billahi shahida. Qala ka o lan yɛli o, hal ma'aka wakil? Qala ma ma'i wakil illa Allah. Man ka di daliri so faashee Naawuni. To nimaani maa ka o gba zaa niŋ wula? O gba ti yɛlimaŋli ni Duuma Naawuni ŋun yɛn paŋ ŋɔ maa, o ni kul zaŋ Naawuni yɛtɔɣa bahi ŋɔ maa, ka o gba niŋ suɣilo ka niŋ wula? Ka paŋ o alifu diinaar ŋɔ, a mi ʒi o ni daadali o ni lan labina yaha. Bɛ mi ya maa, bɛ mi ku tooi chaŋ tiŋ maa maɣinaɣila ŋariŋ maa ka bɛ kpɛra. Ŋariŋ maa ka bɛ yɛn kpe n-chaŋ. To daadali o ni lan labina, daadali o yi labirina ka o ʒi liɣiri maa mali ti zaŋ ti o. O nyɛla o dammi naai, o dali o nɛma naai ka nya nɛma, ka bɛ ʒi neen shɛŋa ka o bɔri ni o da liɣiri mi lan kani. O ni bɔri o dali ko nti niŋ anfaani yiŋa, ka yɛli lala o bɛ daa be tab maa ni o paŋmi o liɣiri, kaman ban gba ʒi nimaani m-be n-kɔhiri maa ni o paŋ o liɣiri ka di paai tab lala maa. To di saha o ni yɛli lala ŋɔ maa ka o kana ti paŋ o dana niri ŋɔ. Ka o paŋ o liɣiri ŋɔ ka o kuli dabisili paai, daadali paaya ni bɛ chaŋ. Daadali ni paai ni bɛ kana ŋɔ, bɛ ni yina ŋari ni tooi chaŋ. Kom paliya zaa, mɔɣili paliya, di ka di kpɛya, mɔɣili kpɛya, so ku tooi chaŋ ka daabihi zaa ʒe n-zani zani zani nti ŋmaligi ka o ʒeya surum, wula ka o yɛn niŋ? Wula ka o yɛn niŋ? Mi palila afa ŋɔ alikauli ni zuŋɔ daliri ŋɔ ni kana. Mi ka shɛhira, mi ka ni dalim so faashee Naawuni, to ʒiya ka n kana, di zuɣu naai paai ti bakɔi, naai paai ti nyɛ feesa paai Naawuni be sɔŋ ka ti sabahi tuɣi doo maa yɛtɔɣa maa. Saha na be, mi yɛn ni saha lan kani. Na Naawuni zo ti din bɔŋɔ. Sokam kuli bɔri ni o bahi wumla din naai shɛm bee? To Naawuni zo ti niŋ bɔŋɔ. Ti ni bɔri aduwa la pam pam la Naawuni niŋ ti katari. To ka alikauli dabisili paaya ka bɛ yina ŋariŋ ŋariŋ niŋ la ŋariŋ mɔɣili mɔɣili kpɛya mɔɣili kpɛya wula ka bɛ yɛn niŋ ka bɛ zaya hali ka ka ban bɔŋɔ ban labiya ashe tiŋ maa nim gba yina ban gba yɛn di daa bɛ gba yɛli ti ʒɛn ʒɛya n guhi ba bɛ guhi guhi ba je hali ka zaawuni ti lura yuun ti bɔri sabigibu ka bɛ labira ka sandani mi gba ʒɛya ni o deegi o deegi o liɣiri To n bin ʒiɛri ŋɔ deei waligu ŋɔ n mi bi nya ŋun deera to saha yuŋ mi mi chani na din nyɛ afa ŋɔ maa yɛli afa maa yɛliya o daa bɔhi ma ni n mali deei shɛhira ka n yɛli ni iin shɛhira nyɛ Naawuni ka n ka shɛhira n ka shɛhira kpe ŋɔ shɛhira nyɛ Naawuni ka mi ŋun ka n dalim Naawuni ka n dalim bɔ to n Duuma Naawuni ni daa ku zaŋ nyin Naawuni so zali n shɛhira ŋɔ maa n Duuma Naawuni nyin yɛn chɛ ka liɣiri ŋɔ paagu ka chaŋ ti ŋmaai vari wula ka ti booni vari m-bala bɔ eh Vari ka o na ŋmaai firisi yaa n-zaŋ liɣiri ŋɔ niŋ vari ŋɔ ni n-lo n-loli n-naan ŋmaai dapɔɣu zaŋ ti niŋ dapɔɣu ni tipɔɣu bee tipɔɣu kamani dɔɣu ka o yaki li n-yaki ka zaŋ li laɣim taba ka zaŋ niŋ di puuni ŋɔ n-vuli li n-zaŋ dakuɣu maa bee ka ti booni maa dakuɣu dakuɣu dɔɣu dɔɣu ka o lee yaki yaki n-zaŋ liɣiri ŋɔ niŋ niŋ a nyɛla bɔ n-zaŋ niŋ di puuni ka lo li ka zaŋ li ti niŋ wula zaŋ bahi kom maa ni ka yɛli n Duuma Naawuni to n nyɛ ni zaŋ shɛli n nyɛ ni niŋ shɛm n Duuma Naawuni nyini ka n daa zaŋ zali n yɛn zaŋ o amaana ŋɔ n-ti paai lala nira ŋɔ saha bɛ ni ʒiya ʒiya ka sokam ti ŋmaligi sokam ŋmaligira ka o gba ku ʒiya Dokuɣu hee dokuɣu dokuɣu afa yi tibu ni dokuɣu dokuɣu n bala ka nya yɛ ma yɛ doɣu Dagbanli maa n di bi ne ne de Naawuni zaŋ ti niŋ bɔŋɔ to o ni zaŋ ti niŋ maa ka o ni zaŋ jɛli Naawuni ka zaŋ ti bahi ŋɔ maa ka dokuɣu bɛ o ka dokuɣu ku chana n ku chana n ku chana n ku chana hali ti kana Sokam ŋmaligiya ka chɛ ninvuɣ lihaliha n-kpalim, ka o ʒiya nya o ni nya o ni ti nya din kanna maa, din kul niŋla ziŋziŋ maa, ŋun tɛha kaman ŋariŋ paari maa na, ka suhu pali ka o ʒiya, ka ti paai ni ka di nyɛla dokuɣu. Di nyɛ dokuɣu maa ka o mali zali, ka dokuɣu mi gba zaa kana nti mali zali, nti mali zali, ka o suhu naan yɛl o, ka di ŋuna ni bi nya shɛli ŋɔ yaa. Chaŋ lee kpuɣi dokuɣu ŋɔ paai yiŋa. Yi zaŋ li paai yiŋa, bɛ ŋun wari zaŋ ti ti m-paɣi ka o lee wari zaŋ mali buɣim, dina n-tam kom ka kpuɣi dokuɣu o ʒiya m-paana yiŋa. O ni paana yiŋa nti wari, o ni paai o bi niŋ zinchili ka zaŋ deei kpaŋ na nti wari, o ni kuli wari di yimi luna. Allahu Akbar. Ka o kpuɣi, o ni kpuɣi kalikali ka di nyɛla woliɣiri maa nuu m-bala. Allahu Akbar. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Naawuni kpɛhi ti ninvuɣ suma mahim ni, ka chaɣ ti gba nyɛla ban yɛri yɛlimaŋli, ka chaɣ ti chɛ ʒiri ŋmabu. Ʒiri ŋmabu ni di yɛli kam zaa Shiitaan tuma m-bala. Kaman ti ni kul laɣim ʒiya ŋɔ n-zuri tab nyaansi la, ka so niŋ ka a ʒiya ka di ka galindo tiri ni, Shiitaan tuma m-bala. Ti chɛ lala binyɛra maa zaa, ka pala ti ku yɛn niŋla balee nolori ŋɔ ni gba, ka ti lo noli ka niŋ lala binyɛra. Di bi viɛla, Naawuni yihi n-ti di ni, ka baŋ ni niriba yɛla. Di bi niŋ, di bi niŋ. Naawuni yihi n-ti di ni. To, n-ti, eh, maa ni niŋla aduwa gba. A ni yɛn kalila yuya. Wa ahiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. To Naawuni deei ti suhigu puŋɔ ti yɛn bolila yuya ban sɔŋ sɔŋ na ban bo adu'a nima Naawuni palli ka kpaɣi yili karimbihi bi kana bo adu'a gbolo karimbihi bi timna bo adu'a m ma Mary bila bi tilimi o na ni sɔŋsim Alhaji Yakubu Zɔhi tiŋli o timna m ba Naayili m ba m ma o bɔhi adu'a m ba Moro Accra o timna Wasila m ba Kulashi Doobia Aji Kubra m ma Lauratu Waala Waala m ba Daawura Naya nira ka o be Ashama. Latifu kana ti bɔhi adua ti o ŋahiba ni nolori ŋɔ ni ka o daa kani Naawuni zom o na m-bɔhi m ma a ʒi Mayaam Naa Naa m ba Banvim lan walijira o timna m-bo baŋsim karim paɣa o talima o na Afa Moro bimbila Fulera paɣa Fulera baɣiyili ti ba ni ti yaba Alhaji Maham bila bɛ timna bo adua ti o ma m-bo adua ti o ni o ma bihi ni o tuzobihi zaaha. M ba Yakubu timna bo adua m ba Yakubu o tuzo m-bala. Afa Fauziya bɛ talima o na Sista Zulfa o tim Afa ti kana ti bɔri adua o mini o yidana Naawuni tim ba alaafee. Paɣasari so o zaŋ talim ti Mister Atik ni o fita o zaŋ na. Ban kam zaaha suhuri bɔri shɛli Naawuni mali li ti o, Naawuni deei n-ti di adua. Bɛ talimi Aʒinaa'ila na di zaa kana. A ni boli so m ba Moro la, m ba Moro maa o suhi adua ti ti pam ka suhi adua ka yɛli Naawuni chɛ ka bɛ gba bihi ni ka baŋdi bi yina, bɛ yaansi ni ka baŋdi bi yina. O suhi adua pam. N tɛha m banim shɛba ban ku suhi adua ti ti maa ni bɛ ku nya ti ʒii maa ka a saha ka bɛ suhu paligira ka bɛ suhi adua ni Naawuni ku kpaŋsim ti ti mini ti bihi ni ti yaansi zaa ni ka chɛ ka bɛ gba zaa ha Naawuni chɛ ka di gba di niŋ ba gba anfaani dunia ŋɔ ni chiyaama ni bɛ bihi gba zaa ha Naawuni niŋm ti mi gba zaa katara. To ti biɛligu Ashibinta o gba Ashibinta gba ti adua na Naawuni zom ti bɛ yidaannim maa nambɔɣu ka zo ti laamba zaa nambɔɣu. To Ashikandi n ti Ashikandi ŋun puhigi maa gba ti lahi ʒi ti ni puhiri shɛli gba ŋun dee ŋun bini maa jilli din yo bin yinga zuɣu Naawuni zom ti nambɔɣu. Ashikandi Ashi Adamu ti daa shi Ababu so Alhaji Bawa Yoruba to Ashikandi Ashikandi Islam Magaji Ashi Adamu Islam Magaji ya n ba bula talata bi ma bi banima bi zaa bi daŋ maa zaa ka o suhuri adu'a tira ni Naawuni zom bi zaa nambɔɣu ka ti o bana n ba bula talata nim alaafee Naawuni chɛ ka bi lan nya alaafee ku lan tumdi Naawuni tuma maa chana To ka suhuri tiri o banim zaaha, Naawuni tim bɛ zaa alaafee, ka chɛ ka bɛ zaa dunia biɛhigu ti yɛn viɛla. O boli boli yuya maa, Afa o yuli maa Alhaji Yakubu tiŋ maa yuli maa Naya bee Alhaji Yakubu Naya o gba tim na o pun boli di zaaha o boli di zaaha boli di zaa insha Allah Naawuni Naawuni niŋmi ti katari ka pali sokam daa sokam niya. Yan annabawa biya n ti suhi ti o ma yan annabawa na ku ti ku be marahi بسم الله الرحمن الرحيم اللهم وأسألك بالاسم الذي وضعته على الليل فأظلمه وعلى النهار فاستنر وعلى السماوات فاستقلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فعرست وعلى البهار وعديت فجرت وعلى العيون فنبعت وعلى السحاب فأمطرت وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة في جبهة سيدنا إسرافيل عليه السلام وبالأسماء المكتوبة في جبهة سيدنا جبريل عليه السلام وعلى الملائكة المقربين وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة حول العرش وأسألك بالأسماء المكتوبة حول الكرسي وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة على ورق زيتون وأسألك اللهم بالأسماء العظام التي سميت بها نفسك ما علمت منها وما لم أعلم وأسألك اللهم بالأسماء التي دعاك بها سيدنا آدم عليه السلام آمين. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا نوح عليه السلام آمين. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا هود عليه السلام آمين. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إبراهيم عليه السلام آمين. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا صالح عليه السلام. وبالأسماء التي دعاك بها وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا زكريا عليه السلام. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يحيى عليه السلام. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا أرمياء عليه السلام. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعياء عليه السلام. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إلياس عليه السلام. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يسع عليه السلام. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا ذو الكفل عليه السلام. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوشع عليه السلام. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا عيسى عليه السلام. وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع النبيين والمرسلين. أن تصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيك عدد ما خلقته من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مدهية والجبال مرسية والبحار مجرات والعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس مدهية والقمر مدية والكواب مستنيرة. كنت حيث كنت لا يعلم أحد حيث كنت إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عدد علمك، وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عدد علمك، وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عدد كلماتك، وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عدد نعمتك، وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ملء سماواتك، وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه ملء أرضك، وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ملء عرشك، وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم زنة عرشك، وصل على سيدنا محمد صلى الله عدد ما جرى به القلم في عم الكتاب، وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه عدد ما خلقت في السبع السماوات، وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عدد ما أنت خالق فيهن إلى يوم القيامة، وفي كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه عدد كل قطرة فطرت في السماواتك إلى أرضك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة، في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على شفيعنا ومولانا وحبيبتنا وطبيبنا محمد صلى الله عدد من يسبحك ويهللك ويكبرك ويعظمك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة، في كل يوم 1000 مرة. لا إله إلا الله، سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله، سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله، سبحان الغفور الشكور. لا إله إلا الله، سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله. الله سبحان ذي القوة المتين لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت لا إله إلا الله سبحان ستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم لا إله إلا الله سبحان القادر الستار لا إله إلا الله سبحان السميع العليم لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم لا إله إلا الله سبحان العلام السلام لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنات لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات لا إله إلا الله سبحان الصبور ستار لا إله إلا الله سبحان الخالق النور لا إله إلا الله سبحان الفادل فادل الشكور لا إله إلا الله سبحان الغني القديم لا إله إلا الله سبحان ذي الجلال المبين لا إله إلا الله سبحان الصادق الوعد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد آمين شهر رمضان جاءتنا شهر رمضان نفيعا صومنا رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم شهر رمضان جاءتنا شهر رمضان شهر رمضان جاءتنا نفيعا صومنا رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم آتاكم رمضان آتاكم رمضان آتاكم رمضان سيدي شهورا سيدي شهورا سيدي شهورا سيدي شهورا فمرحبا به وأهلا فمرحبا به وأهلا فمرحبا به وأهلا لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان.